everyone, welcome to Career Class. So, আজি আমাৰ daily current affairs video to আৰম্ভ কৰা আগতে এইখিনিতে এটা important announcement আছিলে Career Class main specific এটা power pack package লৈ আনিছে যিহেতু APSC prelims already হৈ গল আৰু APSC tentative calendar অনুসৰি mains তেওঁলোকে conduct কৰিব জুন or জুলাই so সেই ক্ষেত্ৰত আমি এতিয়াৰ পৰা আমাৰ প্ৰস্তুতি চলাই নিব লাগিব right so আমাৰ Career Class এইখিনি package লৈ আনা হৈছে যত main stage series আপোনালোকে avail কৰিব পাৰিব at 7000 যত থাকিব 4 খনকৈ papers per set 4 খনকৈ paper থাকিব right আৰু the cherry on the top is that আপোনালোকে within 48 hours গুটে feedback খিনি লব পাৰিব right so আপোনালোকে কেনেকে test series টো লিখিছে কিমান attempt কৰিছে আৰু কি কি enhancementৰ প্ৰয়োজন গুটেখিনি feedback আপোনালোকে within 48 hours পাব লগতে means guidance এটাও লৈ আনা হৈছে so সম্পূৰ্ণ ৰূপে আপোনালোকক নাৰ্চাৰ কৰা হ'ব 2 classes daily থাকিব আৰু 9000 ত আপোনালোকে এটো avail কৰিব পাৰে আৰু এটা combo package লৈ আনা হৈছে যত test series আৰু means guidance আপোনালোকে পাব for 15000 right আৰু যদি আপোনালোকে ভাবিছে যে মোৰ GS2 বা GS1 এখিনি মোৰ ঠিকে আছে but মই ethics বা international relations এনেকুৱা কিছুমান individual subject লব বিচাৰিছো সেই ক্ষেত্ৰটো আপোনালোকৰ কাৰণে এনেকুৱা সুবিধাজনক কৰি 2500 দি আপোনালোকে ইন্ডিভিজুৱেল সাবজেক্টস খিনি avail কৰিব পাৰিব লগতে যদি আপোনালোকে ভাবে যে দুটা সাবজেক্ট মই লও তেতিয়াও আপোনালোকে avail কৰিব পাৰিব for 4000 right so এই গুটি প্যাকেজ খিনি আপোনালোকৰ জেনেকে ইন্টাৰেষ্ট খিনি এলাইন হয় right যেখিনি আপোনাৰ প্ৰয়োজন হয় সেইখিনি avail কৰিবলৈ হলে আমাৰ এই তলত দিয়া নম্বৰটোত আপোনালোকে কল কৰিব পাৰে right আৰু কিবা যদি কোৱেৰিও থাকে সম্পূৰ্ণৰূপে আপোনালোকক কোঅপাৰেট কৰা হ'ব ঠিক আছে অলৰাইট so আমাৰ প্ৰথম টপিকটোলৈ আহো আমাৰ ফাৰ্স্ট টপিকটো দা আসাম ট্ৰিবিউনৰ পৰা লোৱা হৈছে Modi bestowed Bhutan's highest civilian award আৰু এই টপিকটো ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰে প্ৰিলিম স্পেসিফিক লগতে আমি এইবিলাক আমাৰ কন্টেন্ট এনৰিচমেন্টৰ ক্ষেত্ৰত ইউজ কৰিব পাৰো ৰাইট সো আমাক যদি হুদে GS পেপাৰ 2 ইন্ডিয়া এণ্ড ইটস নেবাৰহুডৰ কথা বা GS পেপাৰ 3 টো যদি হুদে তেতিয়াও আমি এইখিনি কথা মেনশন কৰিব পাৰো ৰাইট সো কাৰেন্ট কনটেক্সটলৈ আহো Prime Minister Narendra Modi received Bhutan's highest civilian award, the Order of the Drug Gyalpo, on Friday. So, যেনেকে আমাৰ ভাৰতত ভাৰত ৰত্ন বঁটা থাকে ঠিক তেনে ধৰণে ভুটানৰ highest civilian award টো হৈছে Order of Drug Gyalpo. ঠিক আছে আৰু এই awardটো কাক অনাৰ কৰা হৈছে নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াক so তেখেতে যিহেতু ৰিসেন্ট ভুটান ভিজিটত গৈছিলে তাতে তেওঁক এই awardটো দিয়া হৈছে So this makes him first foreign head of government to receive this honor. The award ceremony took place in the Thimphu, Bhutan capital and was attended by Bhutan's King Jigme Khesar Namgyel Wangchuk and other dignitaries. So Bhutanor king kun hoy Jigme Khesar Namgyel Wangchuk. All right. So is a award to provide kora hoise tekheto honor kora hoise. Kiyo kora hoise? Hikini jote ami sa ami gom pam Modi was recognized for his contribution in strengthening the friendship between India and Bhutan so India আৰু Bhutanৰ মাজৰ যিখিনি সম্বন্ধ আৰু বেছি strengthen কৰাৰ কাৰণে তেখেতক এই বঁটাটো দিয়া হৈছে and his people centric leadership right Or the citation mentioned Modi's role in India's rise as a global power. So you might face some question regarding this. Say India's rise as a global power critically analyze. Right? So jodi enukwa dhৰণৰ প্ৰশ্ন hude আমি এই বিলাক যে ডেভেলপমেন্ট বু হৈ আছে বিভিন্ন কান্ট্ৰিজ বিলাকে আমাৰ ভাৰতৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াক ইমান অনাৰ্স সমূহ দি আছে ৰাইট হেখিনি কি বুজায় যে এটা পজিটিভ এসাৰ্টিভনেস এটা আহিছে ৰাইট দে ট্ৰাষ্ট আস কাৰণ আমিও এটা সিগনিফিকেন্ট ৰোল প্লে কৰিছো তেওঁলোকৰ কাৰণে ৰাইট সো এইখিনি কথাও আমি মেনশন কৰিব পাৰো ৰাইট সো এইবিলাক টপিক বিলাক হেন্ডি কৰি ৰাখিব কন্টেন্ট হিচাপে বহুত হেল্প হয় ৰাইট So significance of this award joti saw the Order of the Drug Gyalpo is considered a decoration for lifetime achievement in Bhutan and is highest honor in the country honor system so ekhito ami gom paiso amar jeneke bharatot jeneke bharat ratna thake thik teneke Bhutanor eto highest honor hoy Drug Gyalpo so ataike hobo shrestha joti honor hoy that is Drug Gyalpo right আৰু যেহেতু ৰিসেন্টলি আমাৰ মোদিয়ে ভিজিট কৰিছে ভুটান সো পাৰপাস অফ দা ভিজিট জতি আমি চাও মোদি ভিজিট টু ভুটান aims to strengthen India's unique and enduring relations with Bhutan in the line of India's neighborhood first policy very important so
নেবাৰহুড ফাৰ্ষ্ট পলিচি ক্ষেত্ৰতো হয়তো আপোনালোকক প্ৰশ্ন সুধি দিব পাৰে ৰাইট তাত আমি এইখিনি কথাও যদি মেনশ্যন কৰোঁ আৰু এনচাৰটো কি হ'ব আৰু ষ্ট্ৰং হ'ব লগতে আৰু ইণ্টাৰেষ্টিং হৈ পৰিব ৰাইট So this visit underscores the importance of maintaining strong ties with neighboring countries for India's strategic interest and regional stability. So jot China bare bare Bhutanok right অকমান কিছুমান negotiation কৰি আছে so আমি ভুটানক হেৰুৱাব নোৱাৰো আমি ভুটানক আমাৰ ফালে pro India কৰি ৰাখিবই লাগিব for that purpose also এইবিলাক development বিলাক এটা positive assertiveness দেখায় right all right তাৰপিছত আমি জানিব লাগিব যে যেহেতু নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াক বিভিন্ন কান্ট্ৰিজ বিলাকে বিভিন্ন ধৰণৰ অৱাৰ্ডছ বিলাক দি থৈছে সো এইবিলাক কিন্তু প্ৰিলিম স্পেসিফিক ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰে ৰাইট সো এইকাৰণে আমি জাস্ট এটা জিষ্ট এটা লং কোন কিখন কান্ট্ৰি কি প্ৰভাইড কৰিছে সো ইজিপ্তে দিছিলে অৰ্ডাৰ অফ নাইল ৰাইট তাৰপিছত সাউদি আৰবিয়াই কি দিছে অৰ্ডাৰ অফ আব্দুল আজিজ আল সৌদ ভুটানে এই ৰিসেন্ট আমি জাস্ট পাতিছো ড্ৰাগ গ্যালপো প্যালেষ্টিনো দিছে গ্ৰ্যান্ড কলাৰ অফ ষ্টেট অফ প্যালেষ্টিন UAE কি দিছে অৰ্ডাৰ অফ জায়েদ এৱাৰ্ড ৰাছিয়াও দিছে অৰ্ডাৰ অফ সেইণ্ট এন্ড্ৰিউ এৱাৰ্ড তাৰপিছত আফগানিস্তানো দিছে ষ্টেট অৰ্ডাৰ অফ ঘাজি আমিৰ আমানুল্লাহ খান মলদ্বীপেও দিছে অৰ্ডাৰ অফ দ্য ডিষ্টিংগুইশ্ড ৰুল অফ নিশান ইজুদ্দিন বাহৰেইন কিং হামাদ অৰ্ডাৰ অফ দ্য ৰিনাছা USAও দিছে লেজেণ্ড অফ মেৰিট বাই দ্য US গভৰ্ণমেণ্ট ৰিপাব্লিক অফ পালাও Albakal I Award by the Republic of Palau. Fiji is a companion for the Order of Fiji. Or Papua New Guinea is a companion of the Order of Logohu. So, এইবিলাক কথাই বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় আমি বিভিন্ন জায়গাত ইউজ কৰিব পাৰো যদিও হুতে UNSC আমি পার্মানেন্ট সিট পাব লাগে সো এইবিলাক কিমানখিনি কান্ট্ৰিজে আমাক যে অনাৰ কৰিছে আমাৰ ভাৰতৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী সো হেতু দেখাই যে এটা কান্ট্ৰিজ বিলাকে ট্ৰাষ্ট এটা আছে ইণ্ডিয়াৰ প্ৰতি ৰাইট সো ইণ্ডিয়া ইজ আ সিগনিফিকেন্ট কান্ট্ৰি খিনি পোৰ্ট্ৰে কৰে সো এইখিনি কথা আপোনালোকে ক'ব পাৰে সো ইট উইল এক্ট এজ এ সিজনিং ৰাইট সো বেসড অন দিস টপিক এটা prelim specific question provide kora hoise kindly question to attempt korok aru amak comment section janabole napahoibo moving forward our next topic is taken from the Indian Express economic inequality in India very important topic aru joa bosoro hudisile APSC mains ot aru etu eta important syllabus ote ase right topic ote ase inequality so hekane ami jani thoto bhal so current context to hoise inequality is worsening in India with share of top 1% in total income at new high as per the paper released by World Inequality Lab. Very important. So, আমি যেটা inequality কথা কওঁ, আমাৰ পটককে মনত আহে Oxfam report কথা, right? So, আপোনালোকে যদি Oxfam report বা World Inequality Lab এইবিলাক handy কৰি ৰাখে, inequality related question বিলাকৰ answer খিনি attempt কৰাত বহুত helpful হয়, right? So, আপোনালোকে যদি ইন্ট্ৰোডাকশন এটা দিব পাৰে যে according to World Inequality Lab এই স্টেটমেন্ট সমূহ যদি দি দিয়ে তো কি হয় এটা ষ্ট্ৰং এনসাৰ পোৰ্ট্ৰে কৰা হয় ৰাইট সো হেকানে এইবিলাক হ্যান্ডি কৰি ৰাখিব পাৰে মনত থৈ দিব পাৰে ৰাইট তাৰ পিছত আহো about World Inequality Lab কথা কি হয়নো World Inequality Lab so it is a research laboratory focused on the study of inequality worldwide alright so is a World Inequality Lab হয় গোটে world wide যিখিনি inequality হৈ আছে সেই ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকে ৰিসাৰ্চ কৰে right study কৰে so এই ক্ষেত্ৰত ইম্পৰ্টেন্ট হয় মনত থৈ দিব the WIL hosts the World Inequality Database the most extensive public database on global inequality dynamics it gathers social scientists committed to helping everyone understand the drivers of inequality worldwide through the evidence-based research. ঠিক আছে so তেওঁলোকে evidence-based research কৰে so এটো important so এটা হৈছে Oxfam report আৰু আনটা হৈছে World Inequality Lab ঠিক আছে এটা major findings খিনি যদি আমি চাও কি কিনো তেওঁলোকে বিচাৰি পালে so concentration of wealth কথা তেওঁলোকে উল্লেখ কৰিছে so in 2022-2023 top 1% held 39% of the wealth so bharator jihokol top 1% lok ase so they accumulated 39.5% of wealth aru tar bhitor to ami kisam bhag dekhisu so within this top 1% 29 percentage points were to the top of 0.1% so 0.1% e kute 29% of the wealth accumulate kori rakhise
22 percentage points were to the top of 0.01% আৰু 16 percentage points went to the top 0.001%. ঠিক আছে, so ইয়াতো আমি দেখিছো কেনেকৈ accumulate হৈ আছে, right? আৰু rise over the years. So 1961 ত যেটো wealth share আমি যদি চাব income share নহয় wealth share, right? যেনে ধৰ কাৰোবাৰ হয়তো yacht থাকিব পাৰে, কাৰোবাৰ হয়তো private jet থাকিব পাৰে, right? Buildings and all. So সেইবিলাক wealth ত পৰে, right? So in 1961 the wealth shares of the bottom 50% and the top 1% were equal. ঠিক আছে, so ভাৰতৰ population top bottom 50% আৰু top 1%, so wealth to প্ৰায় equal আছিলে, ঠিক আছে। কিন্তু by the year 2022-2023 top 1% held more than 5 times the wealth of the bottom 50%. So এইবিলাক statement হৈ পৰে content enrichment, right? So যেতিয়া inequality কথা আহে এইখিনি আপোনালোকে definitely mention কৰিব পাৰে। So এতিয়া আজি তুলনাত আমি দেখিছো more than 5 times wealth আৰু বেছি বাঢ়ি গৈছে। So আৰু লগতে কৈছে findings ত কম পালে যে lack of data. So economic data quality of India is poor and has recently declined. So ইয়াত কোৱা হৈছে যে যদি আমি proper data খিনি গম পাওঁ তেন্তে আজি যেটো inequality দেখা পোৱা গৈছে তাতকে হয়তো আৰু বেছি intensify হ'ব পাৰে, right? So newly estimate likely represent a lower bound to actual inequality levels. So actual যিমানখিনি inequality হয়তো আৰু বেছি intense হ'ব পাৰে, right? So এইখিনি major findings দেখা পোৱা গ'ল। এটা কথাটো হল যে what are the reasons behind such economic inequality in India? Very important. So আমি reasons খিনি জানি থোৱাটো ভাল। Historical factors বহুত associate হৈ আছে, যেনে ধৰক India's historical including colonization, feudalism has entrenched wealth accumulation among specific groups. Say for example সেই সময়ছোৱাত আপোনালোকে জানে economic drain হৈ আছিল, right? আমাৰ ভাৰতৰ পৰা গোটেইখিনি wealth খিনি লৈ কিনি colonization ব্ৰিটিছ সকলে লৈ গৈ আছিল, তাৰ পিছত feudalism হ'ল। সো এইবিলাকে পাছত গৈ কি হ'ল জামিনদাৰৰ নিচিনা কাম কৰিলে। সো ফাৰ্মাৰ্স সকলে সুদ লবলে জামিনদাৰৰ ওচৰত যায়, জামিনদাৰৰ যেতিয়া সুদ তেওঁলোকে ঘূৰাব নোৱাৰে সো তেওঁ সেই ফাৰ্মাৰ্স সকলৰ কি কৰিলে গোটেই মাটি দখলে দখল কৰি ৰাখিলে। সো এনেকে কি হ'ল তেওঁলোকৰ wealthটো বাঢ়ি বাঢ়ি গৈ থাকিলে, এফালে পুৰ সকল আৰু পুৰ হৈ হৈ গৈ থাকিলে, right? সো যেটো তেওঁলোকৰ ট্ৰেপ আছিলে poverty trap, তাতে তেওঁলোকে ফসি গ'ল, তাৰপা ওলাবলে অসুবিধা হৈ পৰিলে, right? So সেই কাৰণেও এই গ্যাপটো মেইনটেইন হৈ আছে, বেছি বাঢ়িহে গৈছে। This historical inequality persists shaping wealth distribution patterns today, right? তাৰপিছত economic policies কিছুমান লৈ আনা হৈছিলে। So 1990 যিখিনি LPG reforms আনা হৈছিলে, so definitely সেইখিনি কি কৰিলে economic growth এটাটো enhance কৰিলে, boost up কৰিলে, but wealth ক্ষেত্ৰতো বহুতখিনি inequalities লৈ আনিলে। So যাৰ ওচৰত capital আছে, যাৰ ওচৰত exposure আছে, তেওঁলোকে সেইখিনি LPG reforms খিনি পুৰা ফুল লাভ উঠাবলৈ চেষ্টা কৰিলে। কিন্তু যিসকলৰ সেইখিনি কোনো access নাই, exposure সমূহ নাই, তেওঁলোক তাতে ৰৈ গ'লগে, তাৰ ফলত কি হ'ল গোটেই গ্যাপটো আৰু বাঢ়ি গ'ল, right? Inequality গ্যাপটো। So economic policies or ekhini ami gom palo logote economic policies have favored those with access to capital ekhini moi just kolo and resource leading to disproportionate gains for the wealthy. Logote urban rural divide very important. So significant development gaps exist between urban and rural areas. So urban areas aponoko dekhibo bhal education facility ase, health facilities ase, banking sector ase, bhal exposure ase, right? So business korom boli kolo bhal jehetu logistical সুবিধাও আছে এখিনি কৰিব পাৰে। কিন্তু যোন rural এৰিয়াত আছিল একটো হৈছে তাত কোনো ধৰণৰ ভাল এডুকেশ্যন ব্যৱস্থা নাছিল, ৰাস্তা পদলি নাছিল, সো এইখিনি কাট খাই গল। তাৰ ফলতো তেওঁলোকে সেইখিনি urban rural divide এটাও আসলতে এটা reason হয় behind such inequalities, right? So আজিৰ দিনত অকন বস্তুখিনি বেলেগ হ'ল বাক তথাপিও যি সকল অলৰেডি ইমান 10-15 বছৰ আগত যোনে ওলাই আহিলে তেওঁলোকেতো আৰু accumulate কৰি থাকিব, right? So এইখিনি এটা persist হৈ আছে। Our urban centers attract more investment and offer better job opportunities, leading to wealth concentration in this region, right? So this is also one of the reason. There's somebody so access to education and opportunities very important. So june hoyto bhal eta education lab korise, so teolokor hi metrics to beleg hobo je thinking capacity beleg hobo, teoloke bostu kini beleg dhone bhai bole chesta koribo, kinu june education lab poa nai beleg eta duniyat ase,
ৰাইট তেওঁলোকে সেই মেট্ৰিক্সটোৰ পৰা ওলাই আহিবলৈ বা এই wealth আমুকখিনি accumulate কৰিবলৈ problem হৈ যায় right so disparities in education access especially among marginalized communities worsen wealth inequality right so limited access to education restrict economic opportunities perpetuating inequality so education is very important আৰু সেই ক্ষেত্ৰত আমি এটা ক'ব পাৰো যে according to article 21A আমি right to education আনিছো right so every children should be getting education right so হেবিলাক measures তো আমি ক'ব পাৰো লগতে informal economy so আমি দেখিছো বহুতখিনি informal sector আছে so তেওঁলোকৰ হঠাতে say for example covid আহি গল যেটো informal sector আছিলে properly তেওঁলোকে সেইখিনি এটা buffer zone নাপালে right আৰু totally lack of job security আহি পৰিলে social protection আহি পৰিলে সেইখিনিও কি কৰিলে income disparities খিনি lead কৰি দিলে right so ultimately কি হল inequality gap to আৰু বেছি বহল হৈ গল so সেই ক্ষেত্ৰত আমি এটো ক'ব পাৰো কোভিডৰ পাছত চৰকাৰে বহুতখিনি ব্যৱস্থা লৈছে তেওঁলোকে ইনফৰ্মেল সেক্টৰক ফৰ্মেল সেক্টৰলৈ নিবলৈও চেষ্টা কৰিছে তেওঁলোকৰ ডাটা ডিজিটাইজ কৰিবও চেষ্টা কৰিছে ৰাইট স্বানিধি স্কিম সমূহ লৈ আনিছে ষ্ট্ৰীট ভেন্ডাৰ্স সকলৰ কাৰণে সেইখিনিও আমি মেজাৰত ক'ব পাৰো লগতে গ্লোবালাইজেশন এন্ড মাৰ্কেট ফোৰ্স so globalization benefit have been unevenly distributed right and wealth concentration occurs among individuals and corporations well positioned to capitalize on the global trends so these are some of the reasons behind economic inequality in India so ketaman points আপোনালোকে handy কৰি ৰাখক মেইনছত বহুত হেল্পফুল হয় so এই আৰ্টিকেলটো কিছুমান measures provide কৰিছে যাৰ ফলত আমি এই inequality বিলাক অলপ হলো overcome কৰিব পাৰো প্ৰথম কথা ইয়াত কৈছে about reform tax system ঠিক আছে tax system তো অকমান reformationৰ প্ৰয়োজন বুলি কৈছে restructured tax code to consider both income and wealth so আমাৰ অকল income to হে লোৱা হয় so ইয়াত কোৱা হৈছে wealth to কো ল'ব লাগিব right so address the potential regressiveness of the income tax system concerning net wealth so net wealth ৰ ক্ষেত্ৰত অকমান regressive হয় হেতু অকমান progressive কৰিবলৈ বুলি কৈছে not about income tax হেতু মনত থাকিব not about just income tax right হেতু wealth ৰ কথা কৈছে wealth ৰ কথা মেনশন কৰিছে so হেতু এটা নতুন পইণ্ট আমি পাই গৈছো so wealth tax ও কৰিব লাগে লগতে পাবলিক ইনভেষ্টমেন্টৰ কথা কোৱা হৈছে ইমপ্লিমেন্ট ব্ৰড বেসড পাবলিক ইনভেষ্টমেন্ট ইন হেলথ এডুকেশন এন্ড নিউট্ৰিশন ভেৰি ইম্পৰ্টেন্ট আই থিংক আপোনালোকে লগালক মনত খেলাইছে যে হেলথ ৰিলেটেড আমাৰ কি ইউনিভাৰ্সাল হেলথ কিছুমান ফেসিলিটিজ লৈ আনা হৈছে আয়ুষ্মান ভাৰত স্কিম সমূহ আনিছে ৰাইট তাৰপিছত এডুকেশ্যনৰ ক্ষেত্ৰতো সবকে ফ্ৰী এডুকেশ্যন প্ৰভাইড কৰিছে নিউট্ৰিশনৰ ক্ষেত্ৰত পিএম পোষণ আনিছে বাট লগতে আৰু বেছি সাৰ্ভিস ডেলিভাৰীটো যাতে ভাল হওক ৰাইট সেইখিনিও কৰিব লাগে লগতে wealth tax proposal কথা কোৱা হৈছে so this is very important আমি এটো কবাত আপোনালোকে handy কৰি ৰাখক বহুত important হয় so introduce a super tax of 2% on the net wealth of the 167 wealthiest families in 2022-2023 so ভাৰতৰ wealthiest family out of গুটে 167 wealthiest family কথা কৈছে তেওঁলোকৰ wealth ৰ ওপৰত যে suppose কাৰোবাৰ building আছে private jet আছে right etc so হেখিনি ওপৰত যদি 2% to tax লগায় হেখিনি tax যদি বেলেগ public ক্ষেত্ৰ যদি channelize কৰি দিব পৰা যায় so আৰু বেছি inequality to হেতু হয়তো আমি balance কৰিব পাৰিম right so হেখিনি এটা ভাল proposal দিছে হেখিনি আমি মনত থব লাগে so this tax could yield 0.5% of national income in the revenues দেখিছে and creation of valuable fiscal space to facilitate necessary investment very important আৰু মানুহক এটা certain levelৰ পাছত ইমান টকাৰ হসকে প্ৰয়োজন নহয় বাৰ হেখিনি বেলেগ বস্তু হিনি আমি ইয়াত ডিসকাস নকৰো সো হে ক্ষেত্ৰত এটো এটা ভাল প্ৰপোজাল দিছে যে at least 2% যদি আমি wealth taxত কাটো তেতিয়া হয়তো বহুতখিনি inequality ক্ষেত্ৰত আমি ব্যালেন্স আউট কৰিব পাৰো ৰাইট গুটেখিনিটো আমি নোৱাৰো ডেফিনেটলি নোৱাৰো বাট অলপ হলো আমি চেষ্টা কৰিব পাৰো right so এখিনি মনত থব আৰু কিছুমান comprehensive policy measure কথা কৈছে address wealth disparity through a comprehensive policy approach focus on promoting inclusive economic growth right আমি inclusive economic growth কথা কৈয়ে থাকো improve access to education and opportunities for all segments of the society tackle social discrimination and combat corruption so corruption er khetroto ami dekho inequalities hoy thake and implement progressive taxation and wealth distribution policies to reduce inequalities ঠিক আছে so inequality khetrot I hope ei gutekhini cover koi lua hoise
এক্সামত যদি হুদে আপোনালোকে ডেফিনেটলি এটেম্প কৰিব পাৰিব ৰাইট সো যোৱা বছৰ APSC এটা প্ৰশ্ন সুধিছিলে যে a new century is not going to be new at all if we offer only charity that palliative to satisfy the conscious and keep the same old system of haves and have not quietly contained discuss with suitable illustration so আপোনালোকে ভাবিছে এটো কেনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্ন কিন্তু আপোনালোকে যদি চাই ভালকে ইয়াৰ very essence কি আছিল inequality আছিল ৰাইট সো মই কৈছো এইবিলাক বস্তু আপুনি এসেন্সটো বুজিব লাগিব কিনো সুধিব বিচাৰিছে সো আমি এইখিনি যিখিনি ডিসকাস কৰিছো তাৰ পৰা অকমান হলো আপোনালোকে হয়তো এটো এটেম্প কৰিব পাৰিব ধুনিয়াকে সো ডু লেট us know আপোনালোকে এইখিনি প্ৰেক্টিস কৰিছে নে নাই ঠিক আছে অলৰাইট moving forward our next topic is taken from the Assam Tribune China opposes US recognition of Arunachal as Indian territory so এইবিলাক টপিক ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰে GS paper 2 perspective India and its relation with other countries, right? Logote GS paper 3 security khetroto important hoy pore. So current context to ami bujibole chesta koro. So US or department principal deputy spokesperson Vedan Patel teon kole je Arunachal Pradesh hoise Indian territory. ঠিক আছে? So it belongs to the integral part of Indian territory. So tate ki hol China ubhoti hoise. Se nohoy. তেওঁলোকে totally oppose কৰিছে the US recognition of Arunachal Pradesh as Indian territory আৰু তেওঁলোকে কৈছে যে Arunachal Pradesh known as Gangnan in China has always been its territory তেওঁলোকৰ territory বুলি হে কোৱা হৈছে right so আমি এই article টো সহায়লৈ বুজিবলৈ চেষ্টা কৰিম all about this tussle কিনো হৈ আছে কিয় তেনেকে কৈছে আৰু কি কি mechanism লৈ আনিছিলে to resolve such disputes all right so background to আমি বুজো India and China border disputes refers to the long-standing and complex territorial disputes along their shared border 3488 kilometers. So, India and China approximately 3488 kilometers share kore aru tate bahut khin disputes dekha poa goise. Right? So, ami jodi disputed area khini sao, hekhini western sector, etu hoise western sector, this is the central sector and this is the eastern sector. Western sector apnaloke mostly excise chin pabo. Right Ladakh area jod ase tapso central sector Uttarakhand ase eastern sector apnaloke pabo Sikkim aru Arunachal so ei Arunachal Pradesh ore etu tussle hoy right aru jodi India aru China border dispute related proshno hode eneke jodi apnaloke eta map di dibo pare answer to aru beshi bhal dekhe thik ase Alright, so Arunachal Pradeshor kotha jodi saw kino problem to hoise. So China claims the entire state of Arunachal Pradesh, referring to it as South Tibet. So teolokor mote, China'r mote, amar Bharator Arunachal Pradesh, which is an integral part of India, he Arunachal Pradesh kon henu bole teolokor South Tibet hoy. Right? Teoloke claim kore. So this is the tussle all about. India administers this region as a northeastern state and considered as an integral part of its territory, right? So, kyo hoye ase eblak? That is because there is no clear demarcation. Ajiloke kono lobo pora na clear demarcation karon jodi India e prostab koise China hetu mani noloy, right? So eblak hoye ase. The border between India and China is not clearly demarcated throughout and there is no mutually agreed line of actual control. So LSE to mutually kono agree kora nai. Duta party asolte মান্তি হোৱা নাই সো হে ক্ষেত্ৰত এনেকা টাসলবোৰ দেখা পোৱা গৈ থাকে আৰু LSC came into existence after the 1962 India China war ঠিক আছে সো এই ক্ষেত্ৰত চাওক এখন হৈছে ম্যাপখন আৰু এয়া হৈছে আমাৰ অৰুণাচল প্ৰদেশ আৰু ইয়াতে চাইনাই কয় এই গুটেই অৰুণাচল প্ৰদেশখন হেনো তেওঁলোকৰ সাউথ টিবেট আৰু এয়া হৈছে টাৱাং আৰু I guess আপোনালোকৰ মনত আছে মই প্ৰিলিমছ পূৰ্বে এটা সেশন লৈ আনিছো টাৱাঙত সেলাৰ টানেল লোৱানা হৈছে ৰাইট সো হেইবিলাক কাৰণে যাতে আমি ভালকে মোবিলাইজ কৰি থাকিব পাৰো অৰুণাচল প্ৰদেশৰ লগত হেখিনি আমি মেনশন কৰিম পাছত সো এইটোৱে হৈছে হে যত বাৰে বৰ্ডাৰ ডিসপিউট হৈ থাকে ৰাইট আৰু লগতে এইবিলাক বৰ্ডাৰ ডিসপিউটৰ কাৰণে বহুত পাৰ মিলিটাৰী ষ্টেণ্ড অফো হৈ আছে বিটুইন ইণ্ডিয়া এণ্ড চাইনা সো 1962 যেটো সিনো ইণ্ডিয়ান ৱাৰ হেটো আপোনালোকে নিশ্চয় শুনিছে যেটো সিনা যুদ্ধ বুলি কওঁ আমি So one of the most significant military conflicts between India and China was the 1962 Sino-Indian War. Aru yate ama India heavy loss dekha poa goisile. Tarpiছত 2020 আমি দেখিছো Galwan Valley incident hetu bahut newsot asle he homoyswar. So a serious military confrontation occurred in the Galwan Valley in Ladakh 2020.
আৰু লগতে 2022 টাৱাং ইনসিডেন্টটো কথা আপোনালোকে নিশ্চয় জানে so December মাহত হৈছিলে if I'm not wrong another significant episode of conflict took place in Tawang Arunachal Pradesh in 2022 this incident further strained relation between India and China right so he ক্ষেত্ৰত আমি দেখিছো the solar tunnel ইত্যাদি বনোৱা গৈছে right so এটা কথাটো হল ইমানখিনি যে border dispute হৈ থাকে কোনো ধৰণৰ মেকানিজম আনা নাই নেকি ৰিজলভ কৰিবলৈ আনিছিলে কেবাটাও আনিছে হেখিনিও আমি এটা এটা কৈ বুজিম তো এটা শিমলা এগ্ৰিমেন্ট অনা হৈছিলে ইন দা ইয়াৰ 1914 আৰু মনত থব এয়া হৈছে ভাৰত স্বাধীন হোৱা পূৰ্বে right so to purpose কি আছিলে to demarcate boundary between Tibet and Northeast India হে সময় সোৱাত টিবেটক চাইনা একুয়াৰ কৰা নাছিলে right Tibet নিজকে ইন্ডিপেন্ডেন্ট কান্ট্ৰি হিচাপে মানিছে তাৰ পিছতে চাইনা ফোৰ্সফুলি টিবেটক একুয়াৰ কৰিলে কিন্তু তেতিয়া demarcate the boundary between Tibet and Northeast India তেতিয়া পাৰ্টিসিপেন্ট কোন আছে ৰিপ্ৰেজেন্টেটিভ ফ্ৰম টিবেট চাইনা এণ্ড ব্ৰিটিছ ইণ্ডিয়া আছিলে ঠিক আছে ইণ্ডিয়ান আছে ব্ৰিটিছ ইণ্ডিয়া আছিলে আউটকাম যেটো আছিলে হেতু ব্ৰিটিছ ইণ্ডিয়া আৰু টিবেটে সাইন কৰিলে বাট চাইনিজ অফিচিয়েলছ সকলে সাইন নকৰিলে তেওঁলোকে মানি নললে আৰু তাৰ পিছত আমি দেখিছো ষ্টেটাস যেটো হয় ইণ্ডিয়া ৰিকগনাইজেস বাট চাইনা ৰিজেক্টস both Shimla agreement and McMahon line right so ইয়াৰ পৰাই টাসলটো হৈ থাকে তাৰ পিছত ইন দা ইয়াৰ 1954 ত এটা পঞ্চিল এগ্ৰিমেন্ট আনিলে সো হেতু অকন সফটলি এড্ৰেছ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিলে to establish principle for peaceful coexistence ঠিক আছে সো এটা peaceful coexistence ৰ কাৰণে এটা সফট প্ৰপোজাল লৈ আনিলে আৰু respect each other's sovereignty and territorial integrity alright তাৰ পিছত কি কৰিলে in the year 1996 agreement on confidence building measures in the military field along the LAC হেতু আনা হল ইয়াৰ ক্ষেত্ৰত কি হল পাৰপাস যেটো আছিল establish measures to build trust reduce risk of military confrontation আৰু measures কি লোৱা হৈছিল pledge on non aggression ঠিক আছে সো গুলিয়াগুলি নহয় non aggression খিনি pledge কৰা কথা হৈছিল আৰু prior notification এটা দিব লাগে for large troop movements and exchange of maps to resolve disagreements over the LAC right হেতু 1996 ত অনা হৈছিল তাৰ পিছত in the year 2013 border defense cooperation agreement eta ana hol yar jitu purpose asile signed following the Depsang Valley incident to prevent further escalation of the tensions right aru ei khetro jitu objective asile say enhance communication and cooperation between border defense personnel of the both the countries right তথাপিও আমি দেখিছো 2013 ৰ পাছৰ পৰাও বাৰে বাৰে ষ্টেণ্ড অফ সমূহ হৈয়ে আছে গলৱান ভ্যালি কথাই হওক বা টাৱাঙৰ কথা হওক ৰাইট সো এখিনি হৈয়ে আছে সো ইয়াত কোৱা হৈছে যে ইণ্ডিয়া কেনেকে খিনি কাউন্টাৰ কৰিব পাৰে চাইনাই যে ইমান এগ্ৰেছিভনেস দেখাই আছে টেৰিটৰিয়েল এক্সপানশন কৰিব চেষ্টা কৰি আছে এই ক্ষেত্ৰত ইণ্ডিয়া কি কৰিব পাৰে সো ডিপ্লোমেসি এণ্ড ডায়ালগ সো এই ক্ষেত্ৰত engage in diplomatic talks through established mechanisms like special representative talks ঠিক আছে সো আমি এটা কথা হয় যে চাইনা এখিনি মানি নলয় ডিপ্লোমেসি ডায়ালগ হিহঁতৰ কাৰণে একো মান্য নকৰে তথাপিও অন পেপাৰ আমি এখিনি কথা ডেফিনেটলি মেনশন কৰিব পাৰো so with right diplomacy and dialogue we can negotiate such issues right so লগতে strengthen border infrastructure so আপোনালোক যদি মেইনছত হুদে তেতিয়া আপোনালোকে diplomacy and dialogue কথাও মেনশন কৰিব পাৰে right লগতে which is very important strengthen border infrastructure so এটা যেহেতু অৰুণাচল খন বৰ্ডাৰত আছে আৰু তাৰ যিখিনি এক্সট্ৰিম ইষ্ট নৰ্থ ইষ্টত থকা ষ্টেটছ খিনি হয় ভিলেজ খিনি হয় তেওঁলোকে কি হয় প্ৰপাৰ এক্সেস টু এডুকেশ্যন নাই পোৱা প্ৰপাৰ এক্সেস টু নেটৱৰ্ক নাপায় হেল্থ ফেচিলিটিজ নাপায় ৰাইট সো তেওঁলোকে অকমান এক্সক্লুডেড ফিল কৰে যদি চাইনা হেবিলাক অকমান লুপ হোল উলিয়ায় তেওঁলোকক যদি ওয়েলকাম ফিল কৰায় যে আপোনালোক আমাৰ কান্ট্ৰিত আহিবলৈ আপোনালোকৰ পাছপোৰ্টৰ কি প্ৰয়োজন ভিজাৰ কি প্ৰয়োজন ষ্টেপল পাছপোৰ্ট ভিজা দিয়ে তেওঁলোকক ৰাইট সো কি কৰিছে তেওঁলোকে হেতক প্লিজ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিছে সেই ক্ষেত্ৰত আমি এজ এ ইণ্ডিয়ান ষ্টেট we need to provide them a proper road proper communication proper services right তেতিয়াহে তেওঁলোকে নিজকে safe feel কৰিব right for that purpose improve road bridges communication networks for the better mobility আৰু এই ক্ষেত্ৰত হয়তো আপোনাক এটা স্ট্ৰাইক কৰিছে about vibrant village program যত কি কৰা হ'ব bordering village সমূহ তেওঁলোকক infrastructure development কৰা হ'ব so কিবিটো villageত কি কৰিছে এনেকুৱা ধৰণৰ infrastructure development সমূহ কৰিছে right আৰু develop logistic hub for swift
troop deployment. So মই solar tunnel কথাও কৈছো, right? So এনেকে আমি infrastructure development কৈছো আৰু যেটো BRO হয় তেওঁলোকে roads সমূহ বনাই আছে. So আমি কেবাটাও কথা measuresত ক'ব পাৰিম. Our enhanced military preparedness, so modernize armed forces with advanced equipment and surveillance capability. So এই ক্ষেত্ৰত আমি indigenously বহুতখিনি military equipment বনাই আছো, right? আৰু armed force বিলাকে কি কৰি থাকে, exercise সমূহ কৰি থাকে তেওঁলোকক আৰু বেছি capable বনাবলৈ, right? And focus on training and readiness of the troops in the border areas, right? So based on this topic, এটা main specific question দিয়া হৈছে. Evaluate the significance of Arunachal Pradesh in the context of India's national security and regional geopolitical dynamics. Assess India's effort in safeguarding its territorial integrity and sovereignty amidst China's assertive claim over the region. So, এনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্নবিলাক আপোনালোক expect কৰিব পাৰে, right? So, for that reason, এতিয়া পাই যদি practice কৰি থাকে, পাছত answer লিখিবলৈ আপোনালোকৰ বহুত সুবিধা হ'ব. All right. Now moving on to our last topic, that is Operation Indravati. So এনেকুৱা operation বিলাক important হৈ থাকে কাৰণ আমি দেখিছো যোৱা বছৰ এই বছৰ সুধিছে about Operation Ajay. তাৰ আগৰ বছৰ সুধিছিলে about Operation Dost, right? So এতিয়া Operation Indravati just জানি থোৱাটো ভাল কিনো হয়. So India launched Operation Indravati to evacuate its national from Haiti. Right? So eto kod hoise Haiti pra amar bharotiya nagorik hokol nationals hokolok tapa evacuate koribole এই অপাৰেশ্যন ইন্দ্ৰাৱতী টো লঞ্চ কৰা হৈছে আৰু ব্যাকগ্ৰাউণ্ডটো যদি আমি চাও কিনো হৈছে হাইটিত এনেকুৱা হৈ গৈছে যত ইন্ডিয়ান নেশনস সকলক ইভাকুৱেট কৰিব লগা হৈছে so Haiti has been witnessing violence for over 2 years, right? Since July 2021 after the assassination of the president Jovenel Moise. ঠিক আছে সো তেওঁলোকৰ যোন প্ৰেসিডেন্ট আছিল ইন দা ইয়াৰ 2021 তেখেতক অ্যাসাসিনেট কৰা হৈছিল তাৰ পাছৰে পৰা আমি দেখিছো ভায়োলেন্স সমূহ তাত আছে সো এতিয়া যেহেতু ডি ফ্যাক্টৰ ৰুলাৰ হিচাপে আছে লিডাৰ প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ এৰিয়েল হেনৰি সো তেওঁক ৰিজাইন কৰিবলে বহুতখিনি আৰ্ম গ্ৰুপছ বিলাকে এটেক সমূহ কৰি আছে ৰাইট সো এইখিনি তাৰ বহুতখিনি টমল তসল চলি আছে সো এই ক্ষেত্ৰত এটা অপাৰেশ্যন ইন্দ্ৰাৱতী লৈ আনা হৈছে যাতে আমি আমাৰ নেশনস সমূহক ইভাকুৱেট কৰিব পাৰো right? So এতিয়া about Haiti আমি জানি থটো ভাল কোটনো আছে কি কথা কাৰণ UPSC prelims আহি আছে সেই ক্ষেত্ৰত এনেকুৱা কোৱেশ্চন খুদি দিব পাৰে So Haiti capital হৈছে Port-au-Prince ঠিক আছে হেতু হৈছে capital of Haiti and Haiti is a country on the island of Hispaniola ঠিক আছে কোনটো আইল্যান্ডৰ হয় is a country on the island of Hispaniola in the Caribbean Sea কোড আছে Caribbean Sea ইবিলাক important আৰু সব কিউবাৰ ইষ্টত আছে জামাইকাৰ ইষ্টত আছে হাইটি ৰাইট আৰু সাউথ অফ বাহামাস এনেকে মনত থৈ দিব কিতিবা কাৰণ লোকেশন ক্ষেত্ৰত হয়তো প্ৰশ্ন খুদি দিব পাৰে কোনখন সি বা কি আছে ৰাইট সো এনেকে জানি থটো ভাল আৰু যোৱাকালি এটা প্ৰশ্ন দিছিল what is the conservation status of Bugun Lyochila songbird আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে A it is critically endangered. Alright, so এইখিনি আসলে আজি আমাৰ টপিক সমূহ I hope it is beneficial আৰু আপোনালোকৰ যদি কিবা ফিডব্যাক বা কিবা ডাউট থাকে আমাৰ কমেন্ট সেকশন দিবলে নাপাহৰিব till then bye bye